Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстон абон нысан кӕны республикӕйы бон. Дыууын аст азы рацыд нӕ паддзахады суверенитеты тыххӕй деклараци ист куы рцыд, уӕдӕй. Бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстой нӕ адӕм уӕлахиз ӕмӕ сӕрибардзинадмӕ тырнгӕйӕ, фӕлӕ уӕддӕр нӕ фӕцудыдта сӕ ныфс. Ӕмӕ абон мах стӕм хӕдбар ӕмӕ нымад паддзахад. Ис нын ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй дунейы бӕстӕтӕ ӕмрӕнхъ аразӕм нӕ цард ӕмӕ фидар къахдзӕфтӕй цӕуӕм рӕсугъд фидӕнмӕ. Абон нӕ бӕрӕгбоныл Хуссар Ирыстоны адӕмимӕ иумӕ цин кӕнынц нӕ бирӕнымӕц хӕлӕрттӕ дӕр сыхаг ӕфсымӕрон республикӕтӕй. Бӕрӕгбоны цытӕн театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд парад. Ирыстоны адӕм цин кодтой сӕ иумиаг бӕрӕгбоныл. Абоны цытӕн нӕ горӕты театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон парад. Театралон фӕзуаты рахастой паддзахадон ӕмӕ республикӕйы гарзджын тыхты тырысатӕ. Кады хъарагъулы фӕстӕ ӕфсӕддон парад райсыны нысанӕн фӕзуаты рацыд хъахъхъӕнынады министр Гассеты Ибрагим. Парадӕн команда кодта гарзджын тыхты генералон штабы сӕргълӕууӕг, хъахъхъӕнынады министры фыццаг хӕдивӕг инӕлар-майор Виктор Федоров. Товарищ министр обороны Республики Южная Осетия, войска Цхинвальского гарнизона для парада в ознаменовании 28-й годовщины образования Республики Южная Осетия построены. Хъахъхъӕнынады министр Гассеты Ибрагим Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты уӕлдӕр ӕфсӕддон командӕгӕнӕг президент Бибылты Анатолийӕн фехъусын кодта парады хайадисӕг дӕлхӕйтты цӕттӕдзинады тыххӕй. Уый фӕстӕ паддзахады сӕргълӕг арфӕ ракодта республикӕйы цӕрджытӕн, уазджытӕн ӕмӕ парады хайадисджытӕн. Уважаемые сограждане и гости республики, товарищи солдаты, сержанты и прапорщики, товарищи офицеры и генералы. Через несколько минут парадные расчеты под звуки торжественных маршей пройдут строевым шагом по центральной площади главного города Республики Южная Осетия. Каждый шаг этого парада мы посвящаем историческому пути нашей республики, который был пройден к сегодняшнему дню с 20 сентября 1990 года. Сегодняшний праздничный день установлен в память о судьбоносном событии, ставшем начальной точкой отсчета для истории суверенной государственности Южной Осетии. Уый фӕстӕ ныхасы бар лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хъуыддӕгты Уӕрӕсейы Федерацийы президенты рӕстӕгмӕ ӕууӕнкджын Алексей Журовӕн. Дорогие жители Южной Осетии, от имени посольства Российской Федерации в Республике Южная Осетия хотел бы сердечно поздравить всех со знаменательным праздником Днем Республики, пожелать процветания, благоденствия и новых достижений. Позвольте мне зачитать поздравительное послание президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина на имя президента Республики Южная Осетия Анатолия Ильича Бибилова в связи с Днем Республики. Уважаемый Анатолий Ильич, примите самые теплые поздравления по случаю Дня Республики. Отношения между нашими государствами динамично развиваются на основе принципов дружбы, союзничества и взаимовыгодной интеграции. Хотел бы подтвердить готовность российской стороны далее оказывать всемирное содействие властям и народу Южной Осетии в решении актуальных социально-экономических задач, а также в обеспечении национальной безопасности. От души желаю вам, уважаемый Анатолий Ильич, крепкого здоровья и успехов, а всем юго-осетинским гражданам мира и благополучия. С уважением, Владимир Владимирович Путин. Арфӕйы ныхӕстӕ ма загътой уазджытӕ ӕфсымӕрон Абхаз ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕйӕ. Официалон раныхасы фӕстӕ райхъуыст Хуссар Ирыстоны паддзахадон гимн. Райхъуыст командӕ цытджын маршмӕ. Бӕрӕгбонон парады хайад райстой хъахъхъӕнынады мидхъуыддӕгты, уӕлвӕткон уавӕрты министрады, паддзахадон ӕдасдзинады арӕнгӕрон службӕйы, уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы парадон дӕлхӕйттӕ, кадетон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ ӕфсӕддонтӕ. Битеты Ирина, Харебаты Арнольд, Медойты Ринат, информаци рауагъдабон. Бӕрӕгбонон парады тыххӕй ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Республикӕ расидыны боны цытӕн нӕм ӕрцыд бирӕ уазджытӕ Уӕрӕсейы хицӕн регионтӕй Приднестроваг Молдоваг Республикӕ, Абхаз, Цӕгат Ирыстон, Сири ӕмӕ Цӕгат Кавказы республикӕты делегацитӕ. Уыдоныл ӕхсызгонӕй ӕмбӕлдис нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад. Фембӕлды уыд науӕдзхӕссӕг Тедеты Роза дӕр. Нӕ республикӕйы боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райсынмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕрцӕуӕг делегацийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстонӕн дӕр уӕззау рӕстӕджытӕ куы скодта, уӕд нӕ адӕм уыдысты фӕрсӕй-фӕрсмӕ ӕмӕ кӕддӕриддӕр тагъд кодтой кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕнынмӕ. Афтӕ у нӕ удыхъӕд, тыхсты ӕмӕ цинаджы дӕр кӕддӕриддӕр стӕм иумӕ, банысан кодта Бибылты Анатоли уазджытӕн ӕгас цу зӕгъгӕйӕ. Стыр бузныг уын журын адӕмы номӕй ӕмӕ стыр бузныг журын мӕнӕ срӕстӕг уыртӕ стӕй фростӕмазӕй абоны йонг не фсымӕртӕ, ничеготтаг ӕфсымӕртӕ махӕн сӕ лӕггад бакодтой нӕ зынзинады мидӕг, стӕй зынзинад дӕр иуыл искӕй зӕгъын ӕй уый тыххӕй журын стыр бузныг, стыр бузныг ӕвсы куысты тыххӕй, стыр бузныг усы ххуысы тыххӕй, стыр бузныг кӕрӕдзимӕ афтӕ нӕ хъус ӕввахс кӕй дарӕм, уый тыххӕй. Стыр бузныг ма мӕ бон у зӕгъын ӕмӕ хъуамӕ зӕгъон, абоны абоны бон кӕрӕдзимӕ кӕй ӕнгом кӕнӕм, иумӕйаг комиссия кӕй сарӕзтам уый зӕрды тыххӕй, иумӕйаг фембӕлдтӕ нын кӕй ис нӕ хицауады нӕ администрацийы уӕнгтӕ нӕ тыххӕй дӕр стыр бузныг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сты баст интеграцийы хабӕрттӕ ӕмӕ ӕфсӕн интеграци вӕджыгӕн ӕнӕмӕнгхъӕугӕ у, ӕмӕ нын цы бонтӕ цӕуы, сӕ Хуыцау балӕууӕд. Интеграци ноджы фылдӕр кусын хъӕуы, ӕмӕ кӕнӕм, фӕлӕ дарддӕр дӕр ӕцӕг ноджы парахатдӕрӕй кусдзыстӕм, цӕмӕй ноджы нгомдӕр уӕм уый фӕдыл. Ӕмӕ афтид, куыд ӕй загътон, афтӕмӕй зыны дӕр, цины дӕр уыдыстӕм. Ӕмӕ мӕ фӕнды мӕн абон нӕ фембӕлд кӕронмӕ куы уа, арфӕ ракӕнын ныртӕккӕ дӕр мӕнӕ зындзинӕдтӕ куы уыдис Цӕгаты дӕр ардыгӕй цы кӕстӕртӕ ӕрбамбал ис, ӕххуыс кодтой. Бузныг зӕгъӕм. Цӕгат Ирыстоны хӕстон архайдтыты хайадисджыты Битарты Вячеславы схорзӕхджын кодта «Во славу Осетии» майдантӕй. Фембӕлды рӕстӕджы суагъӕмӕ гӕсгӕ йӕ хайадисджытӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Бибылты Анатолий ма ӕгас цу загъта Уӕрӕсейы Федерацийы Сириаг Арабаг Республикӕйы ӕххӕстбарджын минӕвар Рияд Хаддад ӕмӕ йӕ бинойнагӕн. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, дыууӕ паддзахадты хсӕн хӕларадон ахастытӕ кӕй фидардӕр кӕндзысты, уымӕй. Наилучшие пожелания господину президенту Башару Аль-Асаду, передать слова благодарности, признательности и гордости за сирийский народ, цели, которые перед собой поставил народ Сирийской Арабской Республики, поставил перед собой от имени народа президент Башар аль-Асад. Я уверен, что они будут достигнуты, и в Сирийской Арабской Республике будет мир и процветание, чего мы вам это искренне желаем. От нашего президента Башара Асада и благодарность за приглашение его принять участие в этот огромный день, этот праздник. И передать вам большой привет и поздравления нашего президента, нашего народа, народа Южной Осетии. Махӕн ахсджиаг у нӕ нысаниуӕгджын паддзахадон бӕрӕгбонты уӕ хайадист, банысан кодта Бибылты Анатоли абхазаг уазджытӕн ӕгас цу, зӕгъгӕ, ӕмӕ сын раарфӕ кодта, ӕввахс бонты цы бӕрӕгбон нысан кӕндзысты, Фыдыбӕстӕйон хӕсты Абхазы адӕмы уӕлахизы бон, уый цытӕн. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы адӕмтӕ сӕ сӕрибардзинадмӕ рацыдысты ӕмхуызон уӕззау фӕндӕгтыл. Ныр нӕ республикӕты раз лӕууынц размӕцыды ӕмӕ нӕ бӕстӕты фӕрныгад саразын кӕныны хӕстӕ. 30 сентября будет 25 лет победы в Отечественной войне абхазского народа. Вот я, конечно же, принял с удовольствием приглашение президента Абхазии Рауля Джонковича и буду находиться вместе с вами в этот праздничный день. Для нас тоже очень важно разделить с вами эту радость, и мы с удовольствием пребываем в вашей республике, общаемся с гражданами и считаем, что эти связи, которые сегодня есть, для нас это большой стимул для дальнейшего общения и для дальнейшего развития наших отношений. Фембӕлды фӕуды суагъӕмӕ гӕсгӕ хайадисджытӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой лӕвӕрттӕ. Абон ма нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Нӕ республикӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ дарддӕр дӕр цӕудзысты размӕ, банысан кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг уазджытӕн ӕгас цу зӕгъгӕйӕ. Я думаю, что вопросы, связанные с нашим взаимодействием, сотрудничеством, будут решаться оперативно. Мы с трепетом наблюдаем за развитием Южной Осетии. Это говорит о том, что югоосетинский народ движется по пути прогресса, по пути процветания. Поэтому самыми искренними пожелания для мирного неба, добра, процветания югоосетинского народа. Ӕввахс рӕстӕджы рахицӕн ӕрцӕудзӕн бынат нӕ республикӕйы Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы минӕварадӕн. Кӕсӕг-Балхъары Республикӕйы нӕ бӕрӕгбонмӕ ӕрцӕуӕг делегацийы сконды сты хицауады уӕнгтӕ. Куыд банысанчындӕуыд, афтӕмӕй нӕ хӕс у дарддӕр дӕр нӕ дыууӕ республикӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ фидардӕр кӕнын. Мы всегда относились друг к другу с уважением, и это не может не радовать. То есть та основа, которую нам оставили наши предки, его можно говорить о том, что и дальнейшие наши добрососедские отношения, они будут развиваться. Мы очень дорожим и трепетно относимся к тем взаимоотношениям наших двух республик, которые были заложены уже давно. И намерены, конечно же, укреплять эти добрые взаимоотношения и поздравлять друг друга по праздникам, ну и, конечно же, поплотнее увязаться в области, может, и экономики, культурной части, спортивной и так далее. У нас много направлений, где мы сотрудничаем и можем сотрудничать, конечно, сотрудничать еще плотнее. Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг алчыр Леонид дӕр нӕ республикӕмӕ ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райсыны нысанӕн. Хуссар Ирыстоны адӕмы монон райрӕзт у тынг ахсджиаг, банысан кодта Бибылты Анатоли уазӕгӕн ӕгас цу, зӕгъгӕ. Махӕн ахсджиаг у Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсе не фсымӕртимӕ монон бастдзинад бахъахъхъӕнын. Тот вектор развития, который у нас был, он остается, без сомнения, в сторону России. И что касается духовной составляющей, конечно, его надо развивать. Очень многое, конечно, мы упустили. И сейчас вот мы потихоньку, конечно, будем стремиться для того, чтобы православие развивалось именно тоже в векторе православия Российской Федерации. И в этом, конечно, мы делаем определенные шаги. И что самое главное, это необходимо действительно духовному развитию населения народа Республики Южная Осетия. Мы продолжаем трудиться, прежде всего молиться и работать на то, чтобы единство Христа было, как и прежде, тело Христово было неразрывно, как и прежде. И, конечно, то, что в Конституции государства Южное, государства Алания, Республики Южная Осетия записано, что православие является основополагающей основной доминантой, это дорогого стоит. Алчыр Леонид хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕйон хӕсты ирон адӕмы уӕлахизыл 10 азы сыххӕсты цытӕн майданӕй. Тедеты Роза, Харибаты Арнольд, Гусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Бибылты Анатолий ма йӕхимӕ райста Воронежы областы ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнг Валентина Шумлявскаяйы. Уый Ирыстонӕн, уӕлдайдӕр та рӕзгӕ фӕлтӕрӕн августы хӕсты фӕстӕ ӕрвылаз дӕр бакӕны егъау хӕрзаудӕн ӕххуыс. Уый фӕстӕ та президент фембӕлд абхазаг делегациимӕ. Фембӕлды кӕрон бӕстӕйы сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта уазджыты. Сымахал аз дӕр ӕрцӕут нӕ бӕрӕгбонмӕ. Уый дзурӕг у, Хуссар Ирыстонмӕ цы зӕрдӕ дарут, ууыл, ӕмӕ йын мах аргъ кӕнӕм, банысан кодта Бибылты Анатоли, Абхазы Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветерантӕн ӕгас цу, зӕгъгӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг уазджытӕн загъта мӕсӕлӕйы ныхӕстӕ сӕ республикӕйы хицауады сӕрдары трагикон амӕлӕты тыххӕй. Нӕ дыууӕ бӕстӕты адӕмтӕ сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинадмӕ рацыдысты тынг зын фӕндагыл ӕмӕ сын бантыст сӕ зӕхмӕ сӕрибардзинад ӕрхӕссын. Хӕсты азтӕ дӕр нӕ басастой ӕфсымӕрон бӕстӕты фидар удыхъӕд. Надо не забывать историю, надо не забывать те процессы, которые происходили у нас в Республике Южная Осетия, у вас в Республике Абхазия. Нельзя забывать то, что творили и бесчинствовали наши южные соседи. Нельзя забывать, чтобы дальше не допустить это. Ну а так жизнь, конечно, не останавливается, все продолжается. Я желаю вашей прекрасной республике спокойствия. Абхазы адӕмы номӕй делегацийы минӕвӕрттӕ Хуссар Ирыстоны адӕмӕн арфӕ ракодтой Республикӕйы боны цытӕн. Нӕ республикӕты нырма хъӕуы размӕцыды фӕндагыл рацӕуын, банысан кодтой абхазаг хӕлӕрттӕ. Поздравить хочу с праздником вас и весь ваш народ, и чтобы он веками этот праздник всегда продолжался, чтобы поколение наше все это ценило, уважало. Мы боремся с одним и тем же злом вместе. И вот так все это быстро восстанавливается, красиво, прекрасно. Естественно, это без руководителя хорошего, оно так быстро не будет восстанавливаться. И сам участвовали в боевых действиях, как главнокомандующий сегодня. И что вы внимание уделяете таким людям, защитникам своей Родины. Это очень приятно. И здоровьем, и силы побольше. Я думаю, они с этим вас еще больше будут поддерживать и помогать вам. Нӕ республикӕйы фӕцӕфуӕвджыты фонды сӕрдар Плиты Мадинӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ президент алыварсон ӕххуыс кӕны, хӕстон архайдтыты рӕстӕджы чи фӕсахъатджын, уыдонӕн. Анатолий Ильич для нас не как президент, а как боевой брат всегда подставляет плечо то, что инвалиду надо, то, что защитнику надо. Никогда не бывает так, чтобы нерешаемых вопросов с нами его не было, как по времени не было. Мы благодарны, что он уделяет внимание. Абхазы делегаци республикӕйы президентӕн балӕвар кодта горӕт Сухумы доны былгӕроны ныв. Бибылты Анатоли уазджыты схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл дӕс азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй. Хуссар Ирыстоны хорз зонынц Валентина Шумлянская, уый у 2000 ӕстӕм азы хӕсты хӕдфӕстӕ нӕ адӕммӕ ӕххуысмӕ чи фӕзынд, уыдонӕй сӕ иу. Уый сарӕзта бирӕ хӕрзаудӕн проекттӕ Воронежы нӕ сывӕллӕтты реабилитаци кӕныны тыххӕй. Бибылты Анатоли йын загъта бузныджы ныхӕстӕ нӕ кӕстӕртӕм ахӕм хъусдард ӕмӕ сыл аудындзинады тыххӕй. Хочу вас поблагодарить за такое внимание к Южной Осетии, за те проекты, которые вы сделали, за то, что вы сегодня делаете. И уверен, что совместными усилиями нам еще много можно будет сделать в плане совместных проектов, в плане совместных поездок. Валентина Шумлянская у Воронежы областы ӕхсӕнадон палатайы уӕнг, ӕхсӕнадон проектты координатор ӕмӕ проект «Взывает взорванный Цхинвал-ы къухдариуӕггӕнӕг. Ӕрвылаз дӕр уый баххуыс кӕны нӕ республикӕйы сывӕллӕтты уагдӕттӕн ӕмӕ ӕххуысхъуаг бинонтӕн. Наш великий Менделеев Дмитрий Иванович сказал так: нас по отдельности разобщат и уничтожат. Наша сила в единстве и воинстве. Поэтому нам хочется, чтобы у вас вот в кабинете в Южной Осетии всегда находилась эта икона, которая защищает людей, таких как вы, таких как ветеранов боевых действий. Бибылты Анатоли уазджыты схорзӕхджын кодта юбилейон майдантӕй. Тедеты Роза, Харибаты Арнольд, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Бӕрӕгбоны цытӕн президент Бибылты Анатолийы номыл ӕрцыд бирӕ арфӕйы телтӕ сыхаг ӕфсымӕрон бӕстӕтӕ, стӕй Уӕрӕсейы Федерацийы хицӕн регионтӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Радон ӕфсӕддон инӕлар-майоры цинтӕ лӕвӕрд ӕрцыд нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министрады генералон штабы сӕргълӕууӕг булкъон Виктор Федоровӕн ӕмӕ хъахъхъӕнынады министры фыццаг хӕдивӕг булкъон Александр Михайловӕн. Бибылты Анатолий раарфӕ кодта офицертӕн ӕмӕ банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис, уыдон нырӕй фӕстӕмӕ дӕр намысджынӕй кӕй ӕххӕст кӕндзысты сӕ хӕстон ардбахӕрд, уымӕй. Я еще раз хочу министру обороны, вам, начальнику Генштаба, первому заместителю, обратить внимание на боевую подготовку личного состава, доведение до конца тех процессов, которые сегодня у нас происходят по решению вопросов единого контура безопасности Республики Южная Осетия Российской Федерации, довести до конца и уже доложить. Бӕрӕгбонон атмосферӕ, музыкӕ ӕмӕ сывӕллӕтты хъӕлдзӕг худт. Ахӕм цымыдисон мадзал республикӕйы боны цытӕн бацӕттӕ кодтой сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны. Ардӕм хуынд ӕрцыдысты нӕ бӕстӕйы разамынад ӕмӕ уазджытӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕры курдиат ӕмӕ арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Бӕрӕгбонон мадзал сорганизаци кодтой сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны дӕр. Ам уыд хорз хъуыддӕгты ӕцӕг ӕрмадз, цыран ӕвӕрд ӕрцыдысты галуаны хъомылгӕнинӕгты куыстытӕ. Ардӕм ӕрбацыдысты сывӕллӕттӕ сӕ ныййарджытимӕ, уыдон уыдысты хъӕлдзӕг, хъазыдысты алыхуызон хъазтытӕ. Галуанмӕ ӕрбацыдысты нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатоли, хицауады уӕнгтӕ, Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ республикӕйы боны цытӕн бӕрӕгбонмӕ чи рцыд, уыцы уазджытӕ. Сывӕллӕттӕ се ппӕт дӕр уарзынц мультфильмтӕм кӕсын, фӕлӕ сӕ алкӕмӕн фадат нӕй сӕ саразыны хайад райса. Ныр ам уазджытӕн фенын кодтой сывӕллӕтты анимацион студийы фадӕттӕ. Анимацион аивадӕй уӕлӕмхас ахуырады уагдон архайын райдыдта хӕрзӕрӕджы, фӕлӕ сын ныридӕгӕн ис ӕнтыстытӕ. Абон сывӕллӕттӕ уазджытӕн равдыстой сӕхӕдӕг цы мультфильм сарӕзтой, уый. Вся работа происходит здесь, в этом кабинете, да. Сами все делаем абсолютно. Давайте кусочек мультика. Сфӕлдыстадон галуаны уыд бӕрӕгбонон атмосферӕ, алырдыгӕй хъуыст музыкӕ ӕмӕ сывӕллӕтты хъӕлдзӕг худт, сӕ цӕсгӕмттыл хъазыд мидбылхудт. Галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ бӕрӕгбоны цытӕн бацӕттӕ кодтой концертон программӕ ӕмӕ аив сыххӕст кодтой национ кӕфтытӕ. Брейк-дансы стилы кӕфтытӕ фӕцыдысты сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ. Уый фӕстӕ уазджытӕ бацыдысты сыхаг фӕзуатмӕ. Ам та ӕвзонг техникты станцӕ сорганизаци кодта йӕ хъомылгӕнинӕгты куыстыты равдыст. Ам цы экспонаттӕ равӕрдтой, уыдон уыдысты рӕсугъд ӕмӕ аив арӕзт. На сегодняшний день таким финишным моментом для Южной Осетии являются события, которые происходили в этом году. Это одно из таких серьезных событий, это как раз признание Сирийской Арабской Республики, Республики Южная Осетия. И это десятилетие признания Республики Южная Осетия Российской Федерации. И вот дальнейшие события. Сегодня 28 лет, когда образовалась Республика Южная Осетия. То есть вот эти все мероприятия, связанные друг с другом, такими, как говорят, невидимыми нитями, но которые способствовали тому, чтобы Южная Осетия развивалась, Южная Осетия процветала. Посетили сейчас Дом детского творчества, видели произведения детей, их работы, и это очень приятно. Это определитель того, что республика в правильном направлении движется и мирную жизнь дальше будет развивать. И здесь нам надо больше еще, помимо того, что мы делаем на сегодняшний день, больше делать для того, чтобы более успешная интеграция происходила между севером и югом. От имени нашего президента Башара Асада и народ Сирийской Арабской Республики я хочу передать большой привет, поздравления народ Южной Осетии, руководство Южной Осетии и президента. В этот день, великий день. Поэтому желаем народ Южной Осетии дальнейшего развития, успехов и много сотрудничества между народами Сирийской Арабской Республики и Южной Осетии. Битеты Ирина, Козаты Дзерассӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъдабон. Дзаджджын фынгтӕ, ӕрмдӕсныты арӕзт мигӕнӕнтӕ, стӕй бынаты ӕркӕнгӕ продукци. Ирон адӕмы хуыздӕр ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ ирдӕй ӕвдыст ӕрцыдысты ногдзауты парчы арӕзт подворьеты. Республикӕйы бонмӕ горӕт ӕмӕ районтӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой бындуронӕй. Ӕфсинты арӕхстдзинадӕн иннӕ ӕрӕмбырдуӕвджытимӕ аргъгӕнӕг уыд нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Ногдзауты парчы уагъд ӕрцыд этнографион бӕрӕгбон Нӕртон къуым, кӕцыйы сорганизаци кодтой Цхинвалы горӕт ӕмӕ республикӕйы районтӕ. Мадзалы хайад райстой хицауады уӕнгтӕ президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Нӕ бӕрӕгбонмӕ ӕрцӕуӕг официалон делегациты уӕнгтӕ, горӕты ӕмӕ районты администрациты сӕргълӕуджытӕ, республикӕйы цӕрджытӕ. Фондз подворьейы уазджытыл ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ адӕмон зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытимӕ, ӕртӕ уӕлибых, бӕгӕны, физонӕг ӕмӕ ирон къӕбицы хӕринӕгтимӕ. Налзӕн кӕд ме гъдау уыди цалхаттӕ Ирыстоны. Кадджын ӕгъдауджын бӕрӕгбонтӕ, рӕсугъд бӕрӕгбонтӕ, нуазӕнтӕ, сидӕттӕн, нӕ уазджытӕн, ӕрсамын дунейскин ӕхсӕвболон. Горӕт, нӕ сӕйраг горӕт Шуай фӕзӕхсӕт Ирыстоны, нӕ азӕй-азмӕ нӕ бӕрӕгбонтӕ рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр сымбӕлӕм, стырдӕр мӕ хуыздӕр ӕнтыстытимӕ ӕрсамын дунейскин ӕхсӕвболон. Абон ам ирдӕй разынд адӕмы ӕнгомдзинад ӕмӕ хӕлардзинад. Абхазы тырысайы бын ӕвзонг ирон чызджытӕ националон уӕлӕдарӕсы аив сыххӕст кодтой абхазаг адӕмон кафт. Я всех хочу искренне поздравить и от лица граждан Республики Абхазия, братского народа Южной Осетии. Хочу пожелать счастья, здоровья и благополучия. Дай Бог, чтобы здесь больше никогда не было войны, росли бы дети, создавались бы семьи и было бы благополучно жизнь для всех граждан и гостей вашей республики. Фондз падворийы равӕрд ӕрцыдысты алыхуызон куыстытӕ. Се хсӕн бисерӕй конд дидинтӕ ӕмӕ бӕлӕстӕ, мозаикон нывтӕ, куклатӕ ӕмӕ лентӕйӕ арӕзт дидинтӕ, кӕцыты сӕхи къухтӕй сарӕзтой республикӕйы районты сывӕллӕтты адӕмон аивады хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгтӕ. Афтӕ ма ам равӕрд ӕрцыдысты бынаты ӕркӕнгӕ дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕ, ирон хӕдзары цы мигӕнӕнтӕй фӕпайда кӕнынц, уыдон ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕ. Алы ран дӕр архайдтой бӕрӕгбонон зӕрдӕйыуаг саразыныл. Бӕрӕгбоны сӕ рауадзгӕ продукци равӕрдтой Цхинвалы дзулфыцӕн комбинат, бирӕпрофилон колледж ӕмӕ ӕвзонг натуралистты станцӕ. Ирон озагуарзондзинад ӕнӕфӕхатгӕ нӕ фесты, ам цы бирӕ уазджытӕ уыд, уыдон. Я приехала из Ханты-Мансийского автономного округа, из Сургута, то есть несколько тысяч километров отсюда, впервые в Южной Осетии убедилась в том, что действительно это сказочная страна. Впечатлений много. Сама работаю журналистом у себя в Югре. И самое, наверное, яркое, что бросается, первое впечатление, это гостеприимство людей в Южной Осетии, которые пытаются тебя довести, накормить, помочь, напоить. Культура Южной Осетии, все это, конечно, сказочно. Хотелось бы посмотреть какие-то природные, уникальные места. Настроение отличное. Абон ногдзауты парчы уыд ӕцӕг бӕрӕгбон, алырдыгӕй дӕр хъуыстысты арфӕтӕ, хъӕлдзӕг ныхас, худт ӕмӕ хъӕлдзӕгдзинад. Абоны бӕрӕгбоны гас Ирыстонӕн арфӕ кӕнын, адӕмӕн иуылдӕр хорз суа. Мӕнӕ равдыстой сӕ афӕзы-афӕзмӕ цы бакусын сӕ уыдонӕй ӕвдыстытӕ ис, ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй сын алы аз дӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр тыллӕг сысӕуа. Абон мӕн раарфӕ кӕнын фӕнды ӕппӕт Хуссар Ирыстоны адӕмӕн, уыдон номӕй ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн, ирон адӕмӕн, кӕмдӕриддӕр сты, нӕ фыдӕлты бӕллиц кӕй сыххӕст ис ӕмӕ кӕй цӕрӕм хӕдбар, сӕрибар республикӕйы. Уӕд нын стыр ӕнтыстытӕ, рӕсугъд хорз хъуыддӕгтыл айдагъ куыдӕм, Стыр Хуыцау, баххуыс кӕн иууылдӕр нӕ адӕмӕн, размӕ куыд цӕуӕм, ӕнӕфыдбылызӕй, ӕнӕвзӕрдзинӕдтӕй. Цоциты Фатимӕ, Гасситы Арсен, информаци рауагъд абон. Республикӕ расидыны боны цытӕн абон уагъд ӕрцыд бирӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ, уыдон нымӕцы ирон бӕгӕныйы фестиваль-конкурс дӕр. Ацы рагон национ нуазинаг фӕцыд уазджыты зӕрдӕмӕ. Алырдыгӕй хъуыстысты ирон адӕмы цытӕн арфӕйы ныхӕстӕ. Конкурсы хайадисджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Нӕ республикӕйы къухдариуӕгад бӕрӕгбонмӕ ӕрцӕуӕг уазджытӕ ӕмӕ не мбӕстӕгтӕ ацаходыдтой ӕмӕ ӕхцондзинад райстой ирон бӕгӕныйӕ. Ацы рагон ирон нуазинаг фӕцыд алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр. Нуазӕнтӕ, арфӕйы ныхӕстӕ хъуыстысты абон ӕппӕт ирон адӕмы номыл. Бӕрӕгбоны цытӕн абон ирон бӕгӕныйы фестиваль-конкурс уагъд ӕрцыд республикӕйы сӕйраг горӕты. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ахӕм фестивалтӕ уагъд кӕй цӕуынц дунейы бирӕ бӕстӕты ӕмӕ сты популярон. Махмӕ дӕр ацы фестиваль уагъд ӕрцыд стӕм хатт ӕмӕ ссис ӕхсӕнадӕмон. Театралон фӕзуаты ӕрӕмбырд сты республикӕйы бӕгӕныфыцджытӕ, цӕмӕй равдисой сӕхи рецепттӕм гӕсгӕ сфыцгӕ бӕгӕны. Ӕвзӕрст ӕрцыдысты иууыл хуыздӕртӕ ӕмӕ ныр ӕфтӕсӕм октябры уагъд цӕудзӕн конкурсы финал, цыран рабӕрӕг уыдзӕн уӕлахиздзау. Бӕгӕныйы бӕрӕгбон мах аразӕм уже ӕстӕм хатт. Ӕмӕ абон йӕ тӕмӕны бацыдис ӕмӕ Бельгийы фӕстӕ, Турцийы фӕстӕ, Цӕгат Ирыстоны районты фӕстӕ. Абон хӕмыстӕм мӕнӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хуыздӕр бӕгӕныфысджытӕ сфыхтой сӕ нӕртон кадджын нозт. Жюрийы сконды сты компетентон адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ ацы хъуыддаг зонынц тынг хорз. Азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны конкурсы хайадисджыты нымӕц, бӕрзонддӕр кӕны йӕ хайадисджыты арӕхстдзинад дӕр. Фестиваль парахатӕй-парахатдӕр кодта ӕмӕ ахызтис нӕ республикӕйы дарддӕр Кӕсӕг-Балхъармӕ, Хъӕрӕсемӕ, Самарайы горӕтмӕ, Мӕскуымӕ, Туркмӕ. Бельгимӕ, Францимӕ, Голландимӕ ма иннӕ паддзахадтӕм. Ма абон мӕн ам стӕм Хуссар Ирыстоны. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, чидӕриддӕр сфыхта бӕгӕны, уыдонӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Фестивалы спонсор у бӕгӕныфыцӕн завод «Балтика», кӕцы ацы бӕрӕгбонӕн дӕтты стыр нысаниуӕг. У нас большой праздник в Южной Осетии. Мы отмечаем День республики, День города. И одновременно проводим очередной этап конкурса остинского пива, который мы проводим по всей России, где присутствуют остинские диаспоры, и не только в России, но и за границей. Вот были в Бельгии недавно, в Турции, и постоянно расширяем границы нашего конкурса. Хотел бы поздравить наших братьев южных остинов с этим большим праздником. Надеюсь, что каждый год эта традиция, этот праздник будет всегда продолжаться, и мы будем проводить свои конкурсы, приезжать друг к другу в гости и надеемся на дальнейшее укрепление наших связей. Бӕгӕныйы ӕппӕт хуызтӕй ацаходыны фӕстӕ президент Бибылты Анатоли ноджыдӕр иу хатт арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн республикӕйы боны цытӕн. Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, ноджыдӕр уын арфӕ кӕнӕн абоны боны сӕраппондӕн. Хуыцау самонд раттӕд ӕмӕ ноджыдӕр азӕй-азмӕ нӕ бӕрӕгбонтыл хуыздӕрӕй-хуыздӕр сымбӕлӕм, хуыздӕрӕй-хуыздӕр ӕмӕ стырдӕр хъуыддӕгтӕ нӕ бон аразын суа, ӕфсӕмон дунейы скӕнӕг зӕгъӕд. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ абон алы ирон адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ райы, Асмӕ сӕжаз республикӕйыл кӕй сыххӕст ис, уый, ӕмӕ алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй Ирыстон размӕ цӕуа, цӕмӕй йын ноджыдӕр стырдӕр ӕнтыстытӕ уа ӕмӕ уыцы ӕнтыстдзинады иууылдӕр иумӕ уӕм ӕмӕ хайад исӕм алкӕмӕн йӕ бон, йӕ тых сацамоны, уый. Стыр бузныг ноджыдӕр бӕрӕгбоны хорзӕх нӕ алкӕй дӕр уӕд. Бӕрӕгбон хорзӕх ӕппӕтӕн дӕр уӕд. Афтӕ нын Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ Хуссарӕй Цӕгатмӕ кӕрӕдзимӕ бӕрӕгбӕттӕм куыд ӕмбӕлӕм, циндзинӕдтӕм нӕ кӕрӕдзимӕ Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Мӕнӕ кӕддӕриддӕр зындзинад куыд никуал баиу кӕна, фӕлӕ бӕрӕгбӕттӕ нӕ куыд иу кӕной, Хуыцау нын уый дӕр зӕгъӕд. Арфӕ уын кӕнын уе ппӕтӕн, дзӕбӕх ут, ӕнӕниз ут. Бӕрӕгбоны фӕстӕ уагъд ӕрцыд бӕгӕныфыцджыты конкурсы финал. Йӕ хайадисджытӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ирон бӕгӕныйы фестиваль нӕ республикӕйы цӕуы ныр стӕм хатт. Ацы аз уый ӕрӕмныхгонд ӕрцыд нӕ республикӕйы бонмӕ. Ныр нӕ республикӕйы хуыздӕр бӕгӕныфыцджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ацы аз дӕр та сӕ хуыздӕр чи разындзӕн, уымӕ. Мах дӕр уыцы уысммӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕнӕрхъӕцӕй. Уый фӕстӕ фехъусын чындӕуыд уӕлахиздзауты нӕмттӕ. Ӕртыккаг бынат бацахста Уахтъанӕхъӕуккаг Цхуырбаты Аза, дыккаг бынат Цъорбисаг Джиоты Валентина ӕмӕ уӕлахиздзау та ссис Дзауы поселочы минӕвар Гаглойты Анжела. Народон хайад райсдзысты ирон бӕгӕныйы фестивалы. Четкъоты Регина, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕрӕмбырдуӕвджыты хъуыдымӕ абон сӕхимӕ аздӕхтой ӕвзонг спортсментӕ дӕр, кӕцытӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой спорты хицӕн хуызты. Театралон фӕзуаты ӕвӕрд ӕрцыдысты боксерон ринг ӕмӕ татами. Ерысты хӕд райстой боксертӕ, уӕгъдибар хъӕбысхӕцджытӕ, каратэ, самбо, дзюдо, айкидо, стӕй эстетикон гимнастикӕйы архайджытӕ. Нывтӕ, хӕдзарон мигӕнӕнтӕ национ орнаменттимӕ къухӕй хуыд уӕлӕдарӕс. Бӕрӕгбоны цытӕн ма нӕ горӕты уагъд ӕрцыд равдыст армукъа. Аивадуарзджытӕн фадат уыд армукъайы равӕрд ӕрмӕджытӕ ӕрмӕст фенӕн нӕ, фӕлӕ ма сӕ балхӕнынӕн дӕр. Равдысты уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Республикӕйы боны цытӕн Хетӕгкаты Къостайы номыл скверы уагъд ӕрцыд нывкӕныны ӕмӕ декоративон аивады ӕртыккӕгӕм республикон равдыст «Армукъа». Сорганизаци кодта адӕмон аивады республикон центр. Йӕ къухдариуӕггӕнӕг Гуыцмӕзты Георги йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ йын ӕхсызгон у, цӕрджытӕ аивадӕй куыд архайынц, уымӕ йӕ хъус дарын. Наша республика еще молода, и не всегда у нас получается то, что мы хотим сделать, и так, как хотим сделать. Но тенденция идти вперед и улучшать наши достижения есть. Свидетельством тому, вот сегодняшняя ярмарка, сегодняшняя выставка. А что это значит? Это значит, что люди у нас не думают о том, уже не думают, как бы выжить, а у них появилось настроение, у них появилась возможность и желание творить. Равдыст армукъайы равӕрд ӕрцыдысты нывтӕ, хӕдзарон мигӕнӕнтӕ, национ орнаментимӕ къухӕй хуыд уӕлӕдарӕс. Скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ равдыстой сӕхи къухӕй арӕзт фӕлындӕнтӕ. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ дизайн, бисер аразын. Ӕз тынг уарзын нӕ республикӕйы номырмӕ. Удовольствие райстон. Равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕн сӕ бон уыд ам равӕрд ӕрмӕджытӕ ӕрцыд, уыдон ӕрмӕст фенын нӕ, фӕлӕ ма сӕ балхӕнын дӕр. Зӕгъӕн ис, мадзал ӕнтыстджынӕй ацыд, йӕ арӕхстдзинад равдисын кӕй фӕндыд, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Куыстытӕ се ппӕт дӕр уыдысты цымыдисон ӕмӕ рӕсугъд. Ацы равдыст фенын кодта цас бирӕ курдиатджын адӕм нӕм ис, уый. Кӕцытӕ сӕхи къухӕй аразынц алыхуызон ӕрмӕджытӕ. Равдысты хайадисджытӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕй. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм донфыццӕгӕн сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕни сирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон ӕхсӕз, ӕхсӕвы 14 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕни Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕни Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Ноджыдӕр уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ. Ӕмӕ уал хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.